ডেপুটেশনের মূল উদ্দেশ্য। রিসিভ কপিটা জেরক্স করে নিতে আমাকে ডেপুটেশনের মূল ইয়েটা কি মানে তার উপযুক্ত শাস্তি লেগে নাকি? Belakang hambai media channel ani takuk song norok orok phai jora ro phai mani bagai chung tini oro Kamalpur police station o sokpaijak chung kaisa deputation dilaikha tamani bagai deputation hinmale je sal kolokma romoi nugui tongo jotono saimano thangnai 6 tarik October chini Soikot Tolapatro news channel ni je khoroksa editor in chief Soikot Tolapatro Sri Soikot Tolapatro ni bumungoi borom jakha abono okes no tai bo krak khainani bagoi chung tini oro deputation dilai phaika ebong oroni osi saheb Shankar Loskar sahib bai bachung malai chin deputation copy rok chung dilaikha amo jate krak nani a majra jodi krak babe riya hikankai chung amo bai thaglak chung taibo কঠোর শাস্তি বনি নাইও ব আসুক খাইই চিনি বুবাগ্রানো তাই চিনি বুবাগ্রানি বুমানো তাই চুং যত তিপ্রাসা দফানো চাইনিজ আন্টি নিজে ব সামানি অ কক রঙতিই তাই ব কক সিত্রা ব চুংনো সাকা হাইফানো চিনি খুকস লাইও অ কক থাইরক খাইয়া চিনি বুবাগ্রানো ব দালাল হিনকা বিভিন্ন রকমের কক সাকা বিজেপি নি ইয়াগো 300 করোড় রাং চাউই তিনি amahai khlaioi tini tipra mothano songsawoi toni uhni saka fiaba chung kebon thani chamani kurui chini bubagra kebon thani rang naharmani kurui tabuk bonorok nugui mangkhana thangnai 14 tarik ni October je khumulungo kaisa program mani chung ruling government bai kurui haifano chini tipra sadopharok bubagrano asukkai hamjak mane bisingtui 30,000 borok ungnani hinai samani jagao 50,000 ni upre borok khlaioi lama chakja khlaioi matho haboi manya khlai program kotor khlai tongo aboni bagana joto tipra salukurok chung jotono bubagrani loge tongo thui botongnai thangui botongnai bono paithak jora tui chung logeri nai ar chini tipra sarongni thangsungo je nangmani bagui je samung khlai thangnani bagui ekmatro chini ses chini bubagrano chung bonono borom khlaio chung bonono poito khlaio aboni bagino chung bono logeri oi botongo aboni bagui joto sara Tripura raijono joto PS Brum police station Brum tini deputation nungoi tongo ebong FIR bo khlailai tonglayo jotono norok saimano jotono palbaksa khaina samung tanglai tonglayo hambai mem chung thangnai rogo bonukha je nong Tripura mothani ngoi TWF makeno YTF amakan Tripura motha party kubangma kurung jagao no deputation relaikha je Soikot Tolapatra no maromnai alungo masomnai hinai ge tabuk to যে ডেপুটেশন রিমানি বিসিং তুই ন Soikot Tolapatra তাবো আলঙ্গ চবজাক জেলো চবজাকা হিংকে তাবুক যে ডেপুটেশন রিলেমান হিংকে বতো জেলো সি চবজাক হিংকে নর তম বুতুই মাজরা নাই ব জেলো চবজাক হাইফানো বনো বেল ni bising tui khlai surogoi sutogoi naharai mano amahai jora tongo fiaba o jorano khanani bagino chung taibo krak majra rinani bagino bono jate belo tiklai taman thun amotui hinai no chung tini krak majrani bagaino chung tini deputation dilai tonglayo মাজরা খা বুতুই মাজরা নাই নর chung bono majra nayo bo khoroksa সমাজ বিরোধী সমাজনি kaisa bumani বিরোধী amahai khlai bo je kaisa kok samani o kok rongno khuk khlaio peri oi manya haisi aboni bagoi chung khoroksa buma chung khoroksa sajuk chung khoroksa hamjuk ngoi chung o kok rokno chung gosioi nahari manya boni saja bono chung bini phasi nayo bo jate amahai kok samarok bini mothagya hingkai bo jodi nakar sangya hingkai bono phasi ni order nani untho তিনি মাগে যে ডেপুটেশন রিলে মানে তেব কারাক মাজরা রিনা হিনই
যে ডেপুটেশন রিলাই মানে ও কমলপুর সিমদা রিলাই তং না কুরুং কুরুং থায়ানো রিলাই তং কুরুং কুরুং থাইয়েন রিলাই তংলায় তাই ব যাতে যাবজ্জীবন জেল ফানো ব মা চাথুন আবনো চং নাই